So. Also, des hammer mol abgehört. Mit em Mikro. Jetzt kommen do drei Herrschaften. Und wir sollen jetzt in den sei Büro renne. Okay, do werre mer uns mol auf den Weg mache. Wenn möglich ungesehen. Wir sollten vielleicht des do ausschalte. Ich glaub, der kommt in unsere Gegend. Nix so laut, gell, Alter. Do drüben is der zweite. Ich hoff, der geht jetzt net um und entdeckt den. Kenne mer wieder uff? Vielleicht sollt mer net wieder unbedingt rumspringe. Ich glaube. Ja, des war knapp. Was treibt der do? Der tigert do draußen rum. Do kann er jetzt zumindest nix so viel anstelle, außer er geht do eina. Ich glaub, den verrenne mer lieber. Ich glaube, oh mein Gott. Sicher is sicher, der is weggert. Dann kann er zumindest keiner mehr entdecke. Jetzt is die Frage, müssen mir do uff? Na, oder? Oder gehn mer durch die Tür? Oder Moment emol, ich seh noch was anderes. Do kann mer uff, oder? Mache mer des so, des schaut doch cooler aus. Und do is sogar e Fenster uffert. Jetzt hoff ich nur, es is do keiner drin, net dass der uns so erwischt, wie mir do rumsteigen. Do wollen mer mol speichern. Ach so. Oh, oh, ich glaub, do kummt einer. Oh, Typ grad. Na, do is noch einer. Wir beobachten mol, was die do hinten treiben. Gängen die weiter oder bleiben die do? Einwegdietrich. Ach, des is ja nett. Den nemme mer mit. Ach, die marschieren do spazieren, oder wie seh ich des? Tja, vielleicht sollt mer einen von denen schnappe. Jetzt bin ich grad am Überlegen. Der kommt schon wieder. Bleibt der do hinten stehen, oder wie? Ich glaub, es is net der beste Ort zum Rumspionieren. Oh Gott. Ja, des war der falsche Knopf. Verdammt, wie kommen mer denn do hinten? Was ist das? Oh oh. Dürfen mer die umnieten? Es is eh bloß einer. Wer sind Sie? Ja, ich glaab, des üben mer nochmal. Des war ja nix so elegant, ne? Wir san ja Agent. Wir müssen des ja elegant mache. Ja, des Blöde is, Oh Gott! Zurückbleiben! Ja, des war nix so schön. Jetzt werden mer des mache. Da kommt jemand. Na, es kommt keiner. Ich hab keine Ahnung, wo mer hin müssen. Ein Eindringling. Ja, jetzt wird's langsam e bissel kniffliger da hinten. Hab was gehört. Der geht jetzt aber net do rein, oder? Na. Ah, der hat uns aa bemerkt. Des is scheiße. Ich meint, der hat uns net gesehen, aber scheinbar hat er des aa mitgekriegt. Wir müssen uns den schnappe. Wer sind? Ja, hat aa net hingehaut. Jetzt haben mer wieder so e Lieblingsstelle gefunden, ha? Wo mer wieder net weiterkommen. Wir müssen den von hinten überwältigen. Des war eleganter. Was sagt der andere? Nix. Ja, des is schon schöner gewesen. Jetzt hoff ich, er bleibt da hinten. So, geh mal mit. Ich bring die zu deinem Freund. Der liegt nämlich da hinten. Jetzt is die Tür wieder zu. So, den legen mer dazu. Und dann können sie da drinnen ausschlafen. Und wir können uns einmal umschauen. Aufzug. Da hinten geht's einer. Fahren mer dann mit dem Aufzug, oder wie? So, jetzt hammer en Stock höher. Oh, Kamera. Ich glaab, es kommt einer. Ach du, schau her. Is das schon der PC von Nikoladze? Na, is er noch net. Da oben dieser Luftschacht. Das is doch genau das für uns. Halt, muss ich jetzt mal uffikomme. So, und dann schauen wir mal, wo's da hingeht. Da geht's außi. Meinst du, ob wir da oben müssen? Sam, wir müssen runter. Kann er da? Ja, da is net besonders dunkel. Oh, da is e Kamera sogar. Dann müssen wir uns das mal e bissel finsterer machen. Das is e Treppen, die geht nach unten. Ich glaub aber, dass wir gar net oben müssen. Da geht's uffi. Munition. So, jetzt haben wir am Dach herum. Und wenn ich mich recht erinnert, dann hat man sich da irgendwo abseilen müssen. Das kann das da sein. Und da is das Büro von Nicolazzi. Oh oh. Da is so ein Herr. Und wie kommen wir jetzt da rein? Was war denn das? Feindliche Einheit. Ja, also der Gedanke war schon mal nix so verkehrt. Aber wir müssen den sofort überwältigen. Ich hoff, wir können den mit einem Schuss ausschalten. Sehr schön. Oh, verdammt. Was empfangt ihr? Schlechte Nachrichten. Übertrage weiter. Mal sehen, was sonst noch kommt. Was ist los? Leichen, Flüchtlingslager. Die hatten schon seit Wochen Kommandos in Aserbaidschan. Wie konnten wir die nur übersehen? Sende weiter. Alarm! Alle Mann auf ihre Posten! Eindringlinge in Nicolazzis Büro! Aufwachen, ihr Schweine! Ich will hier sofort Leute haben! Gringo, ich habe drei Mann, die kurz davor sind, in Nicolazzis Büro einzudringen. Ja, ich bin grad am Verstecken, weil jetzt kommen welche. Und die reißen uns sonst den Arsch auf. Hat er uns entdeckt? Na. Oder? Nick. Fischer, wir brauchen den Rest der Dateien von Nicolazzis Computer. Das Zeug geht direkt an den Präsidenten. Es könnte zu einem Militärschlag kommen und wir brauchen wasserdichte Informationen. Ja, die wasserdichten Informationen, die kriegst du. Und wir könnten, glaub ich, ein Medikit vertragen. Wir waren schon ein bissel angeschlagen. Das war's. Gott sei Dank. Was geht da vor sich? Du wirst es wahrscheinlich nicht glauben, aber Nicolazzi schlachtet sich systematisch durch ganz Aserbaidschan. Und wir haben nichts davon gewusst? Niemand wusste es. Was hat er vor? Du kannst dir die Nachrichten später ansehen. Triff Wykes und lass dich da rausholen. So, wir treffen wieder Wykes. Und müssen jetzt da aussehen. Wo sind denn die anderen zwei hin? Jetzt, glaab ich, müssen mer sowieso obi. Damit mer unsern Kontaktmann treffen. Oder? Geht's da noch aussi? Schon, gell? Medikit. Und da mag ich erst einmal schauen. Nicolazis Büro ist sauber. Bewegen uns in Richtung der hinteren Gangway. Wer sind Sie? Ein Eindringling. Moment einmal, wo kommen denn die her? Ich glaub, wir müssen die... Nicolazis Büro ist sauber. Bewegen uns in Richtung der hinteren Gangway. Die Beine in die Hand nehmen. Macht Meldung! Warum wurde der Eindringling nicht gefasst? Haben wir Männer bei der hinteren Treppe? Bewegung! Oh Gott! Bin kurz vor der Treppe. Ist der da gesprungen? Kommen Sie heraus! Ach, der trifft. Ach so, mal. Trifft uns der von da unten? Nicolazis Büro ist sauber. Bewegen uns in Richtung der hinteren Gangway. Jetzt aber. Macht Meldung! Warum wurde der Eindringling nicht gefasst? Haben wir Männer bei der hinteren Treppe? Bin kurz vor der Treppe. So, also das war der Fluchtweg. Und dann ist gar nimmer da, gell? Den wir da reingelegt haben. So, und herunten misst unser Kontaktmann sei. Ist er das schon? Da liegt einer. Was um Himmels willen hast du da gefunden, Mann? Lambert flippt völlig aus. Was sagt er denn? Dass wir in den Krieg ziehen.